Jotana hambai noro an video no nai tongdi ke tini sengkhana lainai khoroksa takungni kothoma no bini love story no norok khanai nijin noro mokol mutri kalai Norok khanai tongdi puila sim paithak jora. Aw borok khorokni puila Facebook no sini layu. Hiaba borok malai laya khu. Sal borom no borok video calling mokhang naisi kok salai tonglayu. Haita no borok ni khawo kubangma no hamjakma ngui thangka. Hingke no borok saljakai malai lainani kok ro laikya. Aboni salsa salni khano borok bo malai laikya. Malai laikhano borok ni khawo asuk no hamjakmung ngui thanglaikya. Khoroksa bai khoroksa hachal kha tongai malai liya borok. Borok wansukai selaba agulen pori tongkaba beribu agulen pori tongkaba kaisirumon tonglaikhya. Phiaba berini ma babo songkha saimiya. O selabai kaisirumon tonglai mani. Phia selani ma babo songkha bin nopang nukni borok bebang chamanu. Tayo sela o berinyo bini ma babo songbaibo malai rika bong nukni borok poribar bai malai ribaikya. Borok khorokni hiksai haikana tonglaikhya. Khoroksa bai khoroksa sobalaiयै. Haita no borok ni hamjakma 1 year ni thaka haikaba bisa ngui thangka. Aboni yagolo khono berui chakiri mani thangka. Lansai sika hiaba berin chakiri khe korok sajaga ma tongya kobama jagan ma thang purani phatoro suno. Phatoro thangke kifiri phaike osela banya tong phayo. Rung kaisa ke khorokni. Haita no borok ni hamjakma talsa talni lai thangka. Aboni yagolo khono oberui khoroksa Facebook ni khoroksa salabai malai rika. Asalni simi bina hamjakma salano phondok tang liya. Haipono bina hamjakma sala mantiya. Jefur bin sala phatarago beranya thango afurka abrei. Facebook salabai thangi malayu. Padogo bini rundogo phai malai leyo. Hiaba bini hamjakma sala saimanya. Boni yagolo abrei 6 mas ni bagai tirpharan phataro thana nangka. Kana abrei thangka. Ni thangmani yagolo sajaka bo bini hamjakma salano belai samung nangjagai call khaikya. Hia bini hamjakma sala belai ni busy ni bagai call receive khaimali. Bani yagolo bini asala miss call nugui bo hanyo hai taisa back khaikya. Hia ba phorko bini number no bini bari jol jagai number bolok disu khilai ri rokha. Bobang mano tarai khaikya call habri maya. Ingkam na asala ni khawo te kaisa wansung phaikya. Wansung phai bo sim kaisa kari na khwa. Call khaikya no busy salborom no busy mang. Ngano bini khawo belai khano dukhunang kha. Aboni yagolo 6 month ka khangkaba abri han hai taisa ki philip hai kwa. Ki philip hai pano bini mokhang jathaya agini hai. Ona agini he asuk kerk bo khailiya. Gano bini khawo kaisa wansung phai bini phono check khaine ni se sakhaikya. Yaba abri check khare nan soya. Hingeno bo jurukhu check khaikya. Check khaikan tamang kha tai khoroksa salaba yak rom laijak. Asuk laijak bere laijak pado aba hai pik mangkha. A pik mangkha no bini mokon muktui yori phaikya. Hingkena asala jol jagai abrinyo je phanto sak thapra ririkha. Hingkena asal jimi boro wale lai abri te khoroksa salabai thangpaikya. Hingkena abrini khawo kaisa wansung phaikya. Angai ki bobai rung thangjaka tong phaimani. Aphorni pik rok ke bobai share khaikeng ke ba social media ro upload khairika. Ani tabukni hamjakma sala nokhang ke ani laiba kobang ma problem phaiman. Ansogui bo logena asala ni case ririkya. Aboni yagolo khano logena a police ok asala no romina phaikya. Romina phaikana bri a police ong buskang saka. Angai ki bobai hamjagi tongmani. Hiabang tabu bobai hamjagli. Punani kaisa request. Angai ki bobai tongmani ani personal mani ro. Angai ki bobai tongmani ani personal mani ro no social media wo upload takhaji hna. Hingkana police ok asala thani action nakha. Berini je kono personal problem kono bailar khangke nang no manjang nai ne police oga salana sai khana rika. Kia police oga salana soi bore rika. Furuka asala kapte toinyo bo soi mar rika muktre kalai te toinyo. Icha khaike ka asala obrinyo bini personal mani nyo bo share khairi man bunyo. Haipana asala khailiya do bor hamjaka ba hamjaklai ni kajagai tonglai sideng ka hamgarang gano nei asala wansogoi taisa. Haike obrei asala bai tubo kajak laikhe borok kajak mane 1 year kai thangka 1 year ka mane bore ke koba mane borok ni problem phaikya hingke borok bobo wale laikya hingke otabu agini sala haingya asala agini sala haingya hingke borok
kaklaikya borok walailaio kaklaikya hingke bo kemni risi rok twilaio o bahai rok wnglaikya hingke borok kaklaikya hingke borok kagui thangka kangmani bo 1 year kakha hingke o tabuk agini chalabai o bwrui malaikya hingke o bwrui map sanka haike o chela map khailia bono takhubo o bwrui no map khailia hingke o bwrui tam khaijinai saisungno tongka bini bwsabo khoroksa mangkha a chalabai tongoi hingke to kon khaina gari khe bo thaisungno cholikha thaisungno ma tongjinai hingke o chela to kono agini chala to kon phono bo to mane nalia nulu saka o takhuk to haike friends ong norok ani video no bahai ungjaka sai khana rwdi tini ni comment khai sadi tini ni ani video love story no norok khanai boma hai ungjaka boma hai norok ni srungmung mangkhana hinui angni jeu kha khaio norok ani video no nugui kisa comment khai sadi bahai ungjaka hinui asung nung stang tini ni bagui jotono no hambai norok ano support khai tongdi.